Today let's say it's a BAE407 electromagnetic. So firstly we will talk about the vector P. Vector means vector got the quantity and also the direction. So the A vector and B vector, we do the top product. So A dot B equal to A magnitude multiply B magnitude multiply cos theta AB. Cos theta AB means the angle between the vector A and vector B. So we also write down the equation that A dot B equal to B dot A. And also the work is equal to the integration of FDL. In this case, F is the force and DL is the distance travel. And A vector can be represented by the vector format. A vector equal to A1I plus A2J plus A3K. And similarly, B vector equal to B1I plus B2J plus B3K. So A dot B is equal to A1B1 plus A2B2 plus A3B3. And A dot A equal to A square or the magnitude of A the whole square. And also we calculate the A cross B. So A vector cross B vector equal to the metric. The first row will be the IJK, second row is the A1, A2, A3, and third row will be the B1, B2, B3. So that based on that principle, we solve the problem. If the A vector equal to 2I minus 3J plus K, and the B vector equal to minus 4I minus 2J plus 5K, we have to determine the A cross B. So A cross B equal to the first row will be the IJK, second row will be the 2 minus 3, 1. So we write down the magnitude of the A vector value, and then we write down this magnitude of the B vector value in the third row. So minus 4 minus 2, 5. So firstly we have to concern the columns including the I. So the row including the I and the column including the I's are neglected. We put the I and the other terms are put into the determinant. So that will be the I determinant minus 3, 1, minus 2, 5. Then we concern about the J. So the row containing the J and the columns containing the J's are neglected. The other terms are put into the determinant. So therefore minus J, and so 2, 1, and then minus 4, 5 in the determinant. And then we concern about the K. So the row containing the K and the columns containing the K are neglected, and the other terms are put into the determinant. So therefore the plus K, the determinant, minus 2, 3, and the minus 4, 2. So we got the geometry. So that we multiply, so the minus 3 and 5 multiply, so the I in the bracket minus 3 multiply 5, and minus 2 multiply 1, and the minus J in the brackets 2 multiply 5 minus 4 multiply 1 plus K in the brackets 2 multiply minus 2 minus 4 multiply minus 3. So therefore finally answer will be there minus 13J minus 14 minus 13I minus 14J minus 16K. So this is electromagnetics. BAE407 electromagnetics ကြောင့်ဖြစ်တယ်ပထမအဆုံးတို့ဗာပြောမလဲဆိုရင် vector field တွေကြောင့်ပြောမယ် vector ဆိုရင်ဥတီချက်နဲ့ပမာဏရှိတဲ့တန်ဖိုးတွေကို vector လို့ခေါ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ A နဲ့ B နဲ့ vector နှစ်ခုကိုနော်dot product လုပ်လိုက်မယ် A dot B ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် A ရဲ့ magnitude ရဲ့ B ရဲ့ magnitude ရဲ့ cos theta AB ရဲ့မြောက်တာနဲ့ညီတယ် cos theta AB ဆိုတာတော့ဘာလဲဆိုရင် theta AB ဆိုတာတော့ A နဲ့ A vector နဲ့ B vector ထဲမှာကြားမှာရှိတဲ့တောင်းတန်မှုဖြစ်တယ်အဲ့တော့အလုပ်ကဆိုရင် integration FDL နဲ့ညီတဲ့အဲ့ဒီမှာဆိုရင် F က force DL ကဆိုရင် distance travel တော့ A dot B ညီလာချင်း B dot A လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ A vector ဆိုရင်ဘယ်လိုညီမျှချင်းနဲ့ရေးလို့ရလဲဆိုရင် A vector ညီမျှချင်း A1I plus A2J plus A3K and also the B vector ကိုလည်းဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် B vector ညီမျှချင်း B1I plus B2J plus B3K လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ A နဲ့ B နဲ့ကို dot product လုပ်မယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ IJK တွေနဲ့တွဲပါနေတဲ့တန်ဖိုးတွေကိုပဲတော့မြောက်ရမယ်ပြီးတော့အားလုံးပေါင်းရမယ်ဒါကြောင့်မို့ A dot B ကဘာလဲညီလဲဆိုရင် A1 B1 အပေါင်း A2 B2 အပေါင်း A3 B3 ထို့အတူပဲ A dot A ဆိုတဲ့ A square သို့မဟုတ် A magnitude the whole square နဲ့ညီတယ်နောက် A နဲ့ B နဲ့ကို cross product လုပ်မယ် A cross B ညီမျှချင်းdeterminant ထဲမှာဆိုရင် row 1မှာ IJK ထည့်မယ် row 2မှာ A1 A2 A2 3ကိုထည့်မယ် row 3မှာဆိုတော့ B1 B2 B3 ကိုထည့်ရမယ်နောက်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင် A နဲ့ B နဲ့ကို cross product လုပ်တာဒါကြောင့်မို့ပုံစံကိုတွက်မယ်တော့ A vector ဒီ 2I minus 3J plus
k နဲ့ညီတယ် b vector ဒီ minus 4i minus 2j plus 5k နဲ့ညီတယ်ဆိုရင် a နဲ့ b နဲ့ကို cross product လုပ်မယ်ဆိုတော့ a cross b ဒီ determinant ထဲမှာ ijk ပထမ row မှာထည့်မယ်ဒုတိယ row မှာတော့2 minus 3 1ကိုထည့်မယ်တတိယ row မှာတော့ minus 4 minus 2နဲ့5ကိုထည့်မယ်အဲ့တော့နော် ijk ကိုစပြီးတော့တွက်မယ်အဲ့တော့ i ကိုစဉ်းစားမဲ့အခါမှာဆိုရင် i ပါနေတဲ့ column နဲ့ i ပါနေတဲ့ row ကိုနော်ပြည့်စုံရှုလိုက်မယ်ကြံတဲ့ဟာတွေကို determinant နဲ့ထည့်မယ်အဲ့တော့ကျန်တာတွေက determinant ထည့်ပြီး minus 3 1နဲ့ minus 2 5ကို determinant နဲ့ထည့်မယ်နောက်တစ်ခါ j အတွက်စဉ်းစားမယ်ဆိုရင် j ပါနေတဲ့ row နဲ့ j ပါနေတဲ့ column ကိုလှည့်ရှုကျန်တာကို determinant နဲ့ထည့်တယ်ဆိုရင် minus j နောက် determinant ထဲမှာ2 1နဲ့ minus 4 5ရှိမယ်နောက်က k အတွက်စဉ်းစားမယ်ဆိုရင် k ပါနေတဲ့ row နဲ့ k ပါနေတဲ့ column ကိုလှည့်ရှုပြီးတော့ကျန်တာကို determinant နဲ့ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် k determinant 2 minus 3နဲ့ minus 4 minus 2ကိုထည့်ထားမယ်အဲ့တော့နော် i နဲ့ခွင်းစာမှာ minus 3နဲ့ 5နဲ့မြှောက်မယ်အဲ့တော့ minus 2နဲ့ 1နဲ့မြှောက်မယ် minus j ခွင်းထဲမှာ 2နဲ့ 5နဲ့မြှောက်မယ် minus 4နဲ့ 1နဲ့မြှောက်မယ်အပေါင်း k ခွင်းထဲမှာ 2နဲ့ minus 2နဲ့မြှောက်မယ် minus 4 multiply minus 3အားလုံးရှင်းလိုက်တဲ့အခါပါဆိုရင် minus 13i minus 14j Isotope will be the loss of the Coulomb. There are two electric charge. So Q1 and Q2 are two electric charge. They are separated by the distance R and the force between them are the F. So in this case, F vector can be calculated. F vector equal to Q1 multiplied Q2 divided by 4 by E0R square. In this case, E0 equal to 8.854 multiplied 10 power minus 12 equal to 10 power minus 9 divided by 36 pi. The next one will be the electric flux density. So electric flux density means in this sphere, there are electric flux are coming out. In this case, so that the amount of the electric flux coming out is equal to the charge. So this is the sign equal to the theta. So in this case, the electric charge density formula is D equal to Q divided by 4 by R square multiply R. So in this case, D equal to E0 multiply E. So that D is the electric charge density, E0 is the permittivity, and also E is the voltage. So in this case, E can be calculated. E is equal to integration rho D 0 divided by 4 by E0 R square. dr. So this is the electric charge density equation. And based on this concept, we saw the problem. The problem is given a charge 3 multiplied 10 power minus 4 coulomb at P 1,2,3 m. A charge minus 10 power minus 4 at Q 2,0,5. Find the force. In this case, Q1 is equal to 3 multiplied 10 power minus 4 coulomb. Q2 equal to minus 10 power minus 4 coulomb. R12 is the P2 minus P1. So that will be the 2 minus 1i plus 0 minus 2j plus 5 minus 3k. So that will be the I minus 2j plus 2k. So the F12 is equal to the P2 minus P1 divided by the magnitude of the P2 minus P1. So this is P2 vector minus P1 vector divided by magnitude of P2 vector minus P1 vector. So therefore, the P2 minus P1 is this is the R12 vector. So that will be the I minus 2j plus 2k, and also the magnitude of the P2 minus P1 is a R12's magnitude that will square root of so the R12 is a I minus 2j plus 2k, so that will be magnitude will be square root of 1 square plus 2 square plus 2 square, so that will be minus I minus 2j plus 2k divided by 3, and then force is equal to the formula is Q1 Q2 divided by 4 by E0R square. So that in this place of the vector, you can substitute I minus 2j plus 2k divided by 3 multiply with 3 multiplying 10 power minus 4 multiplying 10 power minus 4 divided by 4 by multiply 8.854 multiplying 10 power minus 12. So by this way we can calculate the force. ခုဆက်လက်ပြီးတင်ပြမှာတော့ Coulomb law အကြောင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ static charge တစ်ခုရှိတယ် Q1 နဲ့ Q2 ဆိုတဲ့ charge နှစ်ခုရှိတယ်သူတို့နှစ်ခုဆိုရင်အကွာအဝေးဒီ R ဖြစ်ပြီးတော့သူတို့ကြားထဲမှာရှိတဲ့ဆွဲအားဒီ F vector ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့ F vector ကိုဘယ်လိုညီမျှခြင်းနဲ့တွက်လို့ရလဲဆိုရင် F vector ညီမျှခြင်း Q1 Q2 divided by 4 by E0R square လို့ညီမျှခြင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့ဒီခါမှာ Q1 Q2 က charge ဖြစ်တယ်တော့သူတို့ကြားမှာရှိတဲ့ distance ဖြစ်ပြီးတော့ E0 ကြတော့ဗာလဲဆိုရင်
permittivity ဖြစ်တယ် so E0 ညီမျှခြင်း 8.854 multiply 10 power minus 12 equal to 10 power minus 9 divided by 36 pi အဲ့လိုညီမျှခြင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ electric flood density ကိုလည်းတွက်မယ်အဲ့တော့ထွက်လာတဲ့ electric flood density ဖြစ်တဲ့ sin တန်ဖိုးဒီ electric flood တန်ဖိုးelectric charge တန်ဖိုးဖြစ်တဲ့ Q နဲ့ညီတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ charge density ကိုဘယ်လိုညီမျှခြင်းနဲ့တွက်လို့ရလဲဆိုရင်ဒီညီမျှခြင်း Q divided by 4 by R square multiply R အဲ့ဒီမှာဆိုရင် DR ဆို flood density ဖြစ်နေတယ်။အဲ့တော့ DR ဆိုရင် E0 နဲ့ E နဲ့မျှမယ်။ E0 က permittivity E ဆိုရင် voltage ဒါကြောင့်မလို့ E ညီမျှခြင်း integration rho d O divided by rho d theta divided by 4 pi E0 R square multiply d R ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်။အဲ့ဒါကိုအခြေခံမျိုးမှာညီမျှအောက်ပါပု္ပ္ပာကိုရှင်းနေမယ်။အဲ့တော့ပု္ပ္ပာကဘာပေးသားဆို3 multiply 10 power minus 4 coulomb ဟာဆိုရင်1 2 3ဆိုတဲ့ p point မှာရှိပြီးတော့10 power minus 4 10 minus 10 power minus 4ဆိုတဲ့ charge ကဆိုရင်တော့ Q ဆိုတဲ့ point 205ဆိုတဲ့ point မှာရှိနေတယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့ကြားထဲမှာရှိတဲ့နော်ဆွဲအားကိုရှာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မို့ Q1 ကဆိုရင်3 multiply 10 power minus 4 coulomb Q2 က minus 10 power minus 4 coulomb ဖြစ်နေတယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်တို့ကြားထဲမှာရှိ R12 နော်အဲ့ဒီကြားထဲမှာရှိတဲ့အကွာဝေး R12 ဆိုရင် position 2တရနေပြီး position 1ကိုနှုတ်မယ်အဲ့တော့2 minus 1i plus 0 minus 2j plus 5 minus 3k ဆိုရင် i minus 2j plus 2k ဆိုတာရမယ်။အဲ့တော့မှ F12 ဆိုရင် position 1တရနေပြီး position 2ကိုနှုတ်တဲ့ vector ကိုနော်အဲ့ဒီ vector ကိုမှ position 1တရနေပြီး position 2တရနေ position 1နှုတ်တဲ့ magnitude နဲ့စားမယ်စားပြီးတော့မှနော်Q1 Q2 4 by E0 R square ဆိုတာမှာအစားထည့်လိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့နော် F12 ဆိုရဲ့ vector ဒီပါရမလဲဆိုရင် I minus 2j plus 2k divided by square root of 1 square plus 2 square plus 2 square အဲ့ဒါဆိုရင် I minus 2j plus 2k divided by 3ဆိုတာရလာမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါရတော့မှF ညီမျှခြင်း Q1 Q2 divided by 4 by ER square အဲ့ဒါနဲ့နော်အဲ့ဒါမှာစားထည့်ပဲထည့်ပြီးခုနရတဲ့ vector နဲ့ကြောက်တယ်ဆိုရင်3 multiply 10 power minus 4 multiply 10 power minus 4 divided by 4 by multiply 8.854 multiply 10 power minus 12 multiply with I minus 2j plus 2k divided by 3အဲ့ဒါဆိုလိုအပ်တဲ့ force ကိုရမှာဖြစ်တယ်we be the sign equal to electric flux there's a coulomb so sign is equal to theta so that will be the flux density equal to coulomb per meter square so in this case force 1 divided by coulomb 1 so F1 by Q1 equal to the Q2 divided by the 4 by E0 R12 square A vector 12 and also the E equal to F1 by Q1 in this case E is the electric field density F is the force so E vector equal to Q1 divided by 4 by E0 R12 square A vector 12 in this case E equal to Q divided by 4 by E0 R square so therefore the for the three dimension so we can write down the general formula for the electric field intensity E equal to Q divided by 4 by E0 A square plus Y square plus Z square multiply with in the bracket H divided by square root of A square plus Y square plus Z square plus Y divided by square root of A square plus Y square plus Z square plus Z divided by square root of A square plus Y square plus Z square. So this is the vector form of the electric field intensity. So the field due to the continuous volume charge distribution can also be calculated. In this case, the volume charge density is equal to rho. So the rho equal to the limit of the delta R tend to 0 and the delta Q divided by delta R. So in this case, Q is equal to the volume integrate of the dQ or the volume integrate of the rho dV. So in this case, rho is the density and the dV is the V is the volume. So this is the way we can calculate the field charge and density rho. So Q equal to rho dV equal to in this case minus 5 into 10 power minus 6 multiply e power minus 10 multiply pi into 1 square and the 4 minus 2 divided by the 10 power 6 coulomb. Because of the inner diagram how we give in the R is the radius in this you see the cylinder rho value is minus 5 multiply 10 power minus 6 multiply 10 power e power minus 10 microsecond. In this case the radius wave of the cylinder is R is 1 centimeter. The position between the Z2 centimeter and Z4 centimeter. For this situation, we can calculate the electric charge. The equation is Q equal to rho dV. So in this case, rho is minus 5 multiply 10 power minus 6 multiply e power minus 10 multiply pi in it, so the R square so the pi into 1 square
and also the Z position 2 minus Z position 1, so 4 minus 2, and then the whole thing divided by tempo as 6 coulomb. So that way the electric charge can be calculated by this equation. Who said your Popiama or electric charge? So electric flux down to the electric flux goes sign today, not thinking that Popia or sign also in June and needed. Electrama in the two like the electric flux electric charge and needed. Electric free flux density jalo, coulomb be that square and threaded. F1 by Q1 so below F1 so force and Q1 so the Q1 machine the charge and our below Q2 now your A beta 1 2 divided by 4 by E0 R12 square so imagine a 12 yard. Now look at ER electric field intensity. Imagine F1 by Q1 so imagine a 12 yard. So ER so in below imagine a 0 yard imagine Q1 divided by 4 by E0 R12 square multiplied with A beta 1 2. Now the comma EB Q divided by 4 by E0 R square and needed. Hello, electric field intensity imagine over beta on the net yellow comma so imagine Q divided by 4 by E0 bracket A square plus Y square plus Z square shime below manaka bracket H divided by square root of A square plus Y square plus Z square plus YA divided by square root of A square plus Y square plus Z square plus ZAZ divided by square root of A square plus Y square plus Z square so imagine you so electric field intensity and imagine better and another field due to continuous volume charge distribution. The volume charge they are now set by can't wait at it, comma, people at it, just it, set wing or level to blue, good travel yama pity. At the comma, volume charge density, the row pinny. At the other rows way, limit data R swing 10 to 0, data G by data R, and also June imagine, follow integrate DU. Domo follow integrate row DB swing yama pity. Now, Poma G like the comma cylinder to pushing it. Cylinder radius Z 1 centimeter pity. Now Z dambo 2 centimeter 4 centimeter Jarama cylinder shinere. Eddie machine volume charge density or toyame. Eddie machine density dambo row imagine minus 5 multiply 10 power minus 10 multiply E power minus 10 microseconds or micro S was shinere. Imagine EMS when you row DV. That's when row damoli minus 5 multiply 10 power minus 10 multiply E power minus 10 multiply pi R square radius square so pi multiply 1 square. Piloma Z2 Z position the whole China me. Z position 4 centimeter and 2 centimeter. No, along the Kuloma, 10 power 10 as the Kama so coulomb the damoli I volume champ the dambo pit. This one is a time changing electric field. So electric field is varying with the time. In this case, we have to assume that vector velocity, magnetic field, magnetization, and the current density, those have to be constant. For the time changing electric field, we write down the equation V vector multiply H equal to J. In this case, V vector is a vector velocity, H is a magnetic field magnetization, J is current density. So the V vector dot J equal to minus d rho by dt. So d rho by dt means that the rate of change of the density. For the time varying field, we write down the equation V vector cross product H equal to J plus G. So in this case, G is a constant, unknown constant. So the V vector dot G equal to d rho by dt, V vector dot G equal to d by dt in the bracket V minus d or the V dot dt by dt. So Ampere circuit law is equal to the V vector cross H equal to J plus dt by dt. So those are the equations for the time changing electric field. I will go with Popiam as well. Now, a chain that movie of Pialan in it, just it, no, Faline, just is sequin, John Popiam actually. So a chain movie, no, Pialan is just a sequin masway, a better velocity, better velocity, shinide, now magnetization, yeah, magnetization, tambori, the shinide, no, just see John, they move. So current density ရှိနေတယ်။ဒါကြောင့်မလို့တို့ဘလုံးကြီးများရင်းကိုရေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ V vector
cross H ညီမျှချင်း J လို့ညီမျှချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာ V vector ဒီ vector velocity H က magnetic field magnetization J ဒီ current density ဖြစ်နေတယ်ဒါဆိုရင် V vector dot J ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် minus d/dt နဲ့ညီမျှချင်းနဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ V vector ဒီ vector velocity J ဒီ current density d/dt ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒါတိတ်ပြီးချင်းကိုပြောင်းလဲနေတာဖြစ်နေတယ်အဲဒါကြောင့်မို့ time varying field မှာဆိုရင်အချိန်တွေကိုမူတည်ပြီးတော့ပြောင်းလဲနေတဲ့ field မှာဆိုရင်တော့ V vector နဲ့ H နဲ့ကို cross product လုပ်တာဆိုရင် J ပေါင်း G နဲ့ညီတယ်အဲတော့ J ကတော့ဒါဆို current density ပဲ H က magnetization V က vector velocity G ကတော့ကိန်းတွေတစ်ခုဖြစ်နေတယ်မသိသေးတဲ့ကိန်းတွေတစ်ခုဖြစ်နေတယ်ဒါကြောင့်မို့ V vector dot G ဒီ d/dt နဲ့ညီတယ် V vector dot G ဒီ d/dt V minus d နဲ့ညီပြီးတော့ V dot dt dt/dt နဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့် ampere law ကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် V vector cross H ညီမျှချင်း J plus dt/dt ဆိုတဲ့ညီမျှချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်ခုဆက်လက်ဖော်ပြမှာတော့then we will talk about the magnetic flux density changing with the time. When the magnetic flux density is changing with the time, we can write down the voltage equation. So E and F is the electromotive force is equal to, and this is the surface integral or the curve integral. Curve integral EdL equal to minus the integration dB/dt plus curve integral V cross B equal to dl. So in this case, the B is the magnetic flux density, and also the V is the velocity, and E is the voltage, and the dl is this is the length of the travel. So therefore, the magnetic flux density changing with the time. So in this case, E and F is equal to so curve integral E dt equal to minus integration dB/dt plus curve integral V cross B equal to dl. So the transformer, we concern about the transformer. So the transformer got the E and F, transformer voltage E and F and moment and E and F. The voltage is also moving, so moment and E and F. So we can calculate the equation. So electromotive force E and F is equal to minus d/dt. Therefore, the electromotive force is the rate of change of the magnetic flux, the opposite to the inverse of the inverse of the rate of change of the magnetic flux. So E and F is equal to minus d/dt. So the displacement current can also be calculated. The V vector cross E equal to minus d/dt. So in the diagrams are electrical flux passing through the flux density is a B, and the conductor is moving to the direction with the velocity V. So in this case, current will be flowing. So in this case, we write down the equation. Flux phi can be calculated. Phi equal to Py into D. So in this case, the flux is a phi, B is the magnetic flux density, Y will be the moment distance, and the D will be the distance between this is the distance between the conductors. So in this case, E and F is equal to minus d/dt equal to minus B dy/dt multiplying D. So equal to the minus P multiplying V multiplying D. So P is the flux density, V is the velocity, and D is the length distance travel. So the force can also be calculated. QV cross product B. So the F is the force, Q is the electric charge, V is the velocity, and B is the magnetic flux density. So therefore, the F divided by Q equal to V cross B, or the E equal to V cross V. So in this case, V is the velocity, B is flux density, E is the electric field density. So in this case, Q equal to charge. So d/dt equal to the rate of change of the flux. So those are the equations for the magnetic flux density changing with the time. ခုဆက်ပြီးတော့ဖော်ပြမှာတော့အချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့ပြောင်းလဲနေတဲ့ဆက်စစ်တန်လိုက်စက်ကွင်းပြင်းအားတွေကြောင့်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီလိုအချိန်ကိုမူတည်ပြီးတော့ပြောင်းလဲတဲ့တန်လိုက်စက်ကွင်းပြင်းအားတွေမှာဆိုရင်အဲ့လိုပြောင်းလဲခုကြောင့်မလို့လေelectromotive force ဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ electromotive force ကိုဘယ်လိုညီမချင်းနဲ့ယူလို့ရလဲဆိုတော့ curve integral EdL အဲ့ဒါဆိုဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် minus integral dB/dt အပေါင်း curve integral V cross B အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် dl နဲ့ညီတယ်အဲ့လိုညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် B ဟာဆိုရင် magnetic field density ဖြစ်တယ် V ကတော့ velocity ဖြစ်တယ် dl ကတော့ရွေးရှားတဲ့ curve ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်E and F ဒီ transformer မှာရှိတဲ့ထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ electromotive force နဲ့အဲ့ဒီရွေးရှားနေတဲ့ electromotive force E and F ကဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် E and F ညီမချင်း minus d/dt ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ရွေးရှားနေတဲ့
တဲ့ဆရာကြီးကြောင့်တန်ဖို့အဲ့တော့ဒီဆက်စီကြောင့်ရွေးရှားမှုကြတော့လည်းပဲဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် positive vector ရဲ့နော် e နဲ့မြောက်တာဆိုရင် velocity vector နဲ့ e နဲ့မြောက်တာဆိုရင် minus d theta ဘိုင်း dt ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ပုံမှန်ကြည့်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒါ conductor ရှိနေတယ်အဲ့ conductor တဲ့ကိုစီးွားတဲ့ဆရာကြီးကြောင့် i ဖြစ်နေတဲ့ conductor ရွေးရှားမှုဒီ y ကိုရွေးရှားသွားတယ်အဲ့ conductor မှာရှိတဲ့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုအကွာအဝေးကတော့ d ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီခါမှာအဲ့ conductor ဆိုရင် magnetic field density b ဟိုB ရဲ့ဩဇာတရားမှုခံစားနေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီခါမှာရွေးရှားတဲ့ဆရာကြီးကြောင့်ဒီ velocity vector မှာဒီဘက် e ရပါနဲ့ညီပဲဆိုရင် minus dq by dt ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီခါမှာထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ magnetic flux ကတော့ phi ညီမချင်း b ရဲ့ y ရဲ့ d ရဲ့ကိုသုံးခုမြောက်မယ်အဲ့တော့ phi flux b ကတော့ field density y ကတော့ဒါရွေးရှားမှု d ကတော့အဲ့ conductor ရဲ့တော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားမှာရှိတဲ့အကွာအဝေးအဲ့တော့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ electromotive force E and F D minus d phi by dt နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အစားထည့်လိုက်ရင် minus b dy by dt အမြောက် d ဆိုရင် minus b v d ဆိုတာရမယ်b ရဆိုရင် flux density v ရဆိုရင် velocity d ရဆိုရင် conductor ရဲ့အရှိအဲ့တော့ S ညီမချင်း q v cross product b ဆိုရင် f by q က v cross product b ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် E ညီမချင်း v cross product v ရမယ်အဲ့ဒါမှာ v ရဆိုရင် velocity b ရ flux density E ရ electric field density ဖြစ်တယ်q ရဆိုရင် charge ဖြစ်တယ်ဆိုရင် d phi by dt ဒီတော့ဒီအဲ့ဒီ electric flux ကပြောင်းလဲမှုနှုန်းတာဖြစ်တယ်continue to write down the equation. Electromotive force E and F equal to integration EdS equal to integration V cross B ds. So in this case, the E and F is the cup integral EdS equal to minus integral dB by dt ds. In this case, cup integral EdL is equal to 0. So in this case, this is an electrostatic case. So the integration surface integral S V cross E ds equal to minus surface integral S dB by dt cross product ds. So in this case, in the brackets, the vector V cross vector E ds equal to minus dB by dt cross ds. So in this case, V cross E is equal to minus dB by dt. So those are the equations. In this case, E is the electric charge density, V is the velocity, B is the magnetic charge density, dA is this is the curve. So ds is surface area. Those things are we substitute and for the electrostatic case and also the surface integral and the body and the velocity related to the field density. So the next one is the time varying field and the Maxwell equation. So that for the time varying field and Maxwell equation, we can talk about the Faraday law. Faraday law, crossing the Faraday law is that electromotive force is equal to minus d phi by dt cross product V. In this case, d phi by dt is the rate of change on the flux, V is the velocity. And also the non-zero value of the d phi by dt may result from any of the following conditions. So in this case, the time changing flux linking is a stationary close bar. When the time changing flux is a link to the stationary close bar, in this case, the d phi by dt value may not be zero. And also the relative motion between the steady flux and the closed bar, in this case, d phi by dt will not be zero. And the coordination of the two, so that for the above two case, the d phi by dt will not be the zero. အခုဒီနေ့ဖော်ပြဆက်ပြီးတော့ဖော်ပြမှာတော့electromotive force နဲ့ပတ်သက်တဲ့ညီမချင်းကိုဆက်ပြီးရေးမယ် electromotive force ဆိုရင် integral EdL နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ E ရဆိုရင်ဒါ field density and dA ဆိုရင်တော့ဒါရွေးရှားတဲ့အကွာအဝေးအဲ့တော့ဆိုတာ integration V cross B dA အဲ့ဒါနဲ့ညီမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် V ရဆိုရင် velocity B ရဆိုရင်ဒါ field magnetic flux density dA တော့ရွေးရှားတဲ့အကွာအဝေးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ electromotive force E and F ဒီဒါ curve integral EdL နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် minus integral dB by dt and ds နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒီကမှာ curve integral EdL 0နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် electrostatic case မှာအဲ့ဒါလိုညီလာခြင်းကိုရေးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ surface integral V cross E ds ကဘာနဲ့ညီပဲဆိုရင် minus surface integral dB by dt cross ds ဒါကြောင့်မလို့တော့ V vector cross E vector ds ကဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင် minus dB by dt cross product ds ဒါကြောင့်မလို့ V cross E ဒီ minus dB by dt နဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့် dB by dt ဆိုတာဆိုရင်လား magnetic density ရဲ့ပြောင်းလဲမှုအဲ့ဒါဆိုရင်ဒါ velocity နဲ့နော်သူ့မှာရှိတဲ့လျှပ်စစ်စက်ကွင်းပြင်းအားနဲ့အဲ့လိုမြှောက်တာနဲ့တစ်ခုနဲ့ညီတယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့အချိန်ကိုမူတည်နေတဲ့နော်
field magnetic field now era Maxwell equation yema pide Faraday law electromotive force bana nyide so yin minus d phi by dt cross b နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒီခါမှာ d phi by dt တော့တာလိုက်အားလမ်းတွေပြောင်းလဲမှုဖြစ်တယ် v ကတော့ velocity ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ d phi by dt တန်ဖိုးอ่ะဆိုရင်အောက်ပါအခြေအနေ၃ခုကိုမူတည်ပြီးတော့ပုံရတန်ဖိုးမဖြစ်နိုင်ဘူးပထမတစ်ချက်ကတော့နော် magnetic flux တရားဆိုရင် magnetic flux ကအခြေကိုမူတည်ပြီးတော့ပြောင်းလဲနေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီကမှာဘယ်ပေါ်မှာတက်ရောက်နေတယ်ဆိုတော့သူအလုံးပိတ်ထားတဲ့ပတ်လမ်းပေါ်မှာတက်ရောက်နေတယ်နော်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီနော် magnetic flux တရားဆိုရင်ဒါဒီ magnetic flux တော့ငြိမ်နေတာပဲဒါပေမဲ့လို့အဲ့အလုံးပိတ်ထားတဲ့နော်လမ်းကြောင်းနဲ့ magnetic flux နှစ်ခုอ่ะဆိုရင်နော်တစ်ခုတစ်ခုကြားမှာရွေးရှားမှုတွေဖြစ်နေတယ် magnetic flux ကတော့ဒီငြိမ်ရှိနေတယ်ဒီငြိမ်တော့ရွေးရှားနေတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့အလုံးပိတ်ထားတဲ့ကြားမှာရှိတဲ့ပတ်ဒီနဲ့ magnetic flux နဲ့ကြားမှာအကွာဝေးရဆိုရင်အများအားရွေးရှားနေပြောင်းလဲနေတယ်ဒါတော့အဲ့လိုအခြေအနေကိုနှစ်ခုပဲပေါင်းနေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုအခြေအနေကိုနှစ်ခုနဲ့နော်အကျုံးဝင်ခဲ့ရင်နော်ဒီလို d phi by dt တန်ဖိုးဒီတုံးရတန်ဖိုးမဖြစ်ဘူးLike going to write down the equation EF is equal to minus d phi by dt cross product v. In this case, EF is equal to the minus n d phi by dt. So in this case, n is a number of terms. So EF is equal to the curve integral EDL. So integration EDL equal to minus d by dt and the curve integral BDS. So in this case, dl is the rate of change of the distance. Change of the distance, B is a flux density. So the nature of the magnetic material can also be consumed. In this case, voltage V is a velocity V adding on the electric charge, so that way the magnetic field densities are the B1, B2, and the B3. So that those B directions are we will see in the XY the graph. So all of these are adding. So in this case, T1 equal to RDF, dt equal to IDS multiply B. So dt equal to dm multiply B. So in this case, dm is equal to the IDS. So in this case, T is a torque. Torque is equal to the IS cross B. In this case, M cross B. So T is a torque, I is a current, S is the changing flux, the distance, B is a magnetic flux density, and the M is a mass. So those are the torque produced by an electric field. So torque produced by the electric field can be calculated dt1 equal to RDF, dt equal to the IDS cross B, dt equal to the dm cross B, dm equal to IDS. So D is equal to the T equal to IS cross B or the M cross B. So based on this one, we have to solve the problem. So R12 is equal to the minus 4AH plus 4AY plus 4AZ. Q1 is equal to minus 4 coulomb and Q2 is a minus 3 coulomb. We have to determine the F. So the F equal to, we write down the equation F equal to mu Q1 Q2 R beta divided by 4 by the E0 R12. So in this case, dF equal to 4y multiplied 10 power minus 7 divided by 4y and multiplied with 4AH minus 4AY minus 4AZ divided by square root of 4 square plus 4 square plus 4 square. By this way, we can calculate the dF value. အခုဆက်လက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ဗါလဲဆိုရင် the electromotive force ရဲ့အကြောင်းဖြစ်တဲ့ electromotive force ရဲ့ညီမချင်းကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုတော့ EF equal to minus d phi by dt cross b ဆိုညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ EF က minus n d phi by dt နဲ့ညီမယ် EF ကဆိုရင်နော် curve integral EDL နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် fire plus n ကတော့နော်ပတ်ထားတဲ့အပတ်အရေးအတွက် d phi by dt ကတော့ magnetic flux ပြောင်းလဲမှုနောက်က integration EDL ကဗာနဲ့ညီလဲဆိုရင် minus d by dt integration c BDS နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ B ဆိုရင် flux density ds ကတော့ရွေ့ရှားတဲ့အကွာအဝေးအဲ့တော့ magnetic material တွေရဲ့သဘောတဘာဝကိုလည်းဖော်ပြတဲ့အခါမှာဆိုရင်ပုံမှန်တော့ magnetic charge ကိုပါဆို velocity v နဲ့ရွေ့ရှားနေတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုတန်လိုက်ဆက်ကွင်းပြင်းအားတွေ B1 B2 နဲ့ B3 ရှိနေတယ်အဲ့ရှိတဲ့တန်လိုက်ဆက်ကွင်းပြင်းအားတွေကို xy ဆိုတဲ့ coordinate မှာဖော်ပြတာတွေ့ရလိမ့်မယ်အဲ့တော့အဲ့လိုတန်လိုက်ဆက်ကွင်းတွေဖြစ်လာတဲ့အတွက်တော့ရွေ့ရှားမှုတော့လည်းဖြစ်ပါလာတယ်အဲ့တော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တော့ကိုဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် dt1 ညီမချင်း r cross df နဲ့တွက်လို့ရတယ်dt1 ကတော့တော့ပြောင်းလဲမှု r တော့ဒီလိုရွေ့ရှားတဲ့အကွာအဝေး df ကတော့နော် force ပြောင်းလဲမှုတော့ dt ညီမချင်း ids cross b လို့တွက်လို့ရတယ်dt ကတော့တော့ပြောင်းလဲမှု i ဆရာစီးကြောင်း ds ကရွေ့ရှားတဲ့အကွာအဝေး b ကတော့ flux density အဲ့တော့ dt ညီမချင်း dm cross b လို့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ dm ဆိုတာဘာလဲဆိုရင် drag ပြောင်းလဲမှု dn ညီမချင်း ids လို့တွက်လို့ရတယ်ဒါကြောင့်မို့ t ညီမချင်း is cross b ညီမချင်း mb အဲ့တော့ i ဆိုရင်ဆရာစီးကြောင်း s ကတော့ရွေ့ရှားတဲ့အကွာအဝေး b ကတော့ feed flux density m ကတော့
mass ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် top ပြီးတော့ကျွတ်သွားရင်လည်း electric field ကိုတွက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါအခြေခံမျိုးကပု္ပ္ပာတွက်မယ်ဆိုရင်ပု္ပ္ပာမှာပါပေးတာလဲဆိုတော့ R12 ညီမျှချင်း -4AH plus 4AY plus 4AZ အဲ့တော့ Q1 ကဆို -4 ကူလောင်ကြီးနဲ့ Q2 က -3 ကူလောင်နဲ့ညီးတယ်အဲ့တော့ DF ရဲ့တန်ဖိုးကိုရှာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ညီမျှချင်းရေးလိုက်မယ် S ညီမျှချင်း mu Q1 Q2 R divided by 4 by E0 R12 now DS ညီမျှချင်း4 by multiply 10 power -7 divided by 4 by multiply with 4AH minus 4AY minus 4AZ ပြီးတော့မှနော်နှစ်ထပ်ချင်းရှာမယ်4 square plus 4 square plus 4 square then we were talking about the force can be calculated force equal to the curve integral IDL cos B. So in this case, I is a current, dA is a length, the length of the travel, and the B is a magnetic field density. So in this case, minus I curve integral BDL. So in this case, I is equal to F equal to ILB. So F is the force, I is a current, A is a length, and the B is the flood density. So the DF equal to IDLB or the F equal to BIL psi theta. So in this case, the B is a current, B is a flood density, I is a current, A is a length of the magnetic curve, and psi theta is the distance, the angle between the force and the current and the field density. So in this case, the force can be calculated by the BIL psi theta. So force on the moving charge is F equal to Q. Q is the charge, E is the electric field density. So F equal to QB cos B. Q is the charge, B is the velocity, B is the flood density. The force on the moving particles due to the combined electric field and the magnetic field equal to F vector equal to Q in the bracket E plus V cos B. So Q is the charge, F is the force, E is the flood voltage field density, V is the velocity and the B is the flood density. The force on the differential current element DF equal to dQ V cos B. So in this case, DF is the chain of the force, dQ is the chain of the flux, V is the velocity and the B is the flood density. V equal to minus I by 2 pi multiplied with phi. So I is the current and also the phi equal to surface integral BDS. B is the field density and DS is the chain of the distance. So in this case, the curve integral S equal to BDS equal to 0. In this case, there is a divergent dot B equal to 0. So therefore, finally we summarize the equation that divergent dot D equal to 0, divergent cross E equal to 0, divergent cross H equal to J, and the divergent dot B equal to 0. D equal to E0 E. D is a density, field density, and the E is the voltage density. D is the flood density, E is the voltage density, E0 is the permittivity. The B equal to mu0 H. Mu0 is the permittivity, H is the magnetization, B is the flood density. E equal to minus divergent V. So the curve integral D dot D ds equal to Q, curve integral FDA equal to 0. Curve integral HDL equal to I equal to surface integral JDS. In this case, J is the current density, DA is the distance travel, A is the magnetizing, DA is also the length of the surface. Curve integral BDS equal to 0. So those are the equations related to the force on the moving charge and the force on the moving particle due to the magnetic field. ခုတို့ဆက်ပြီးတော့ညီမကြီးကိုဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင်ဒီရွေ့ရှားနေတဲ့နော်ရွေ့ရှားနေတဲ့ဖျက်စစ်ကဆောင်းတဲ့တော့ဖျက်စစ်ဓာတ်အားဆောင်းတဲ့ပစ္စည်းတွေအပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့အားကိုတော့တွဲပါဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဘယ်လိုညီမကြီးရေးမလဲဆိုရင် F ညီမချင်းတော့ curve integral IDL cos B ပါလဲညီတယ်ဆိုရင် minus I curve integral BDL နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့မှ I ရဆိုရင်ဖျက်စီကြောင်း DL ရတော့ကသူ့ရဲ့အရှိတော့ဖျက်စီကြောင်းရွေ့ရှားတဲ့ဝတ္ထုရဲ့အရှိနောက်ပြီးတော့ B ရဆိုရင်ဒါ magnetic field ရဲ့တာလိုက်သိသိချင်းတော့ F ညီ ILB တော့ F ညီဆိုရင် 4 F ကဆိုရင်တက်ရောက်နေတဲ့ R I ရတော့စီးသွားတဲ့ဖျက်စီကြောင်းတန်ဖိုး A ရဆိုရင်အဲ့ဒီတာလိုက်ဆက်စီးနေတဲ့ပတ်လိုက်ရဲ့အရှိနဲ့ B ရဆိုရင်တာလိုက်ဆက်ကွင်း B R so DF ညီ IDL cos B အဲ့တော့ F equal to BIL psi theta so F ကဆိုရင်တက်ရောက်နေတဲ့ R B R ဆိုရင်တာလိုက်ဆက်ကွင်း B R I ရဆက်စီးကြောင်းတန်ဖိုး A ရဆိုရင်ဒီတာလိုက်ဆက်စီးတဲ့လမ်းကြောင်းရဲ့တော့ပတ်လိုက်ရဲ့အရှိအဲ့တော့
ဒီလိုတော့ရွေးရှားနေတဲ့ charge တွေပေါ်မှာ lessons charge တွေပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့အားကြတော့ S ညာရင် QE လို့နဲ့ညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ် Q ရဆို charge တန်ဖိုး E ရတော့ lessons စကွင်းပြအားအဲ့ဒါဆိုရင် F ညာရင် QV multiply V ဆိုအဲ့ဒါဆိုရင် V QV ရဆို volume Q ရဆိုရင်တော့ဒီတက်ရောက်နေတဲ့ဒါ lessons ရောက်နေတဲ့တန်ဖိုး D ရဆိုရင်တာလိုက်စကွင်းပြအားနောက်တစ်ခုကနော် force on moving particle တော့ရွေးရှားနေတဲ့တော့ပစ္စည်းတွေပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့အားတော့ lessons စကွင်းကြောင့်မလို့တော့ရွေးရှားနေတဲ့ပစ္စည်းတွေပေါ်မှာ lessons စကွင်းနဲ့တာလိုက်စကွင်းကြောင့်မလို့တက်ရောက်နေတဲ့အားကြတော့ဘယ်လိုညီမချင်းတွက်လို့ရလဲဆိုရင် S ညာရင် Q bracket E plus B cross B အဲ့ဒီကမှ Q က charge တန်ဖိုးတော့က E ရတော့ lessons စကွင်းပြအား V ရ velocity နဲ့ V ရဆိုရင်တော့တာလိုက်စကွင်းတန်ဖိုးပြအားတန်ဖိုးတွက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါနောက်တစ်ခါ force on the diffraction ကားတဲ့ element ကြတော့ ds ညာချင်း dqv cross v အဲ့တော့ v ရဆိုရင် minus I by 2 by multiply 5အဲ့တော့ 5 ရဆိုရင်ဒါ magnetic flux တန်ဖိုးအရာ lessons စကွင်းlessons ကြောင့်5ညီမချင်း surface integral bds b ရဆိုရင်တာလိုက်စကွင်း b ရနဲ့ ds ကတော့ရွေးရှားတဲ့နော်ရွေးရှားတဲ့အကွာအဝေးနှုတ်တာဒါကြောင့်မလို့ surface integral s ကဆိုရင် bds က0နဲ့ညီတယ်d ကတော့they are divergent နဲ့ B နဲ့ dot product ကဆို0နဲ့ညီတယ်ဒါတော့ညီမကြီးနဲ့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် divergent နဲ့ D နဲ့မြောက်ရင်0နဲ့ညီတယ် divergent နဲ့ D နဲ့ dot product လို့ရင်0နဲ့ညီတယ် divergent နဲ့ E နဲ့ cross product လို့ရင်0နဲ့ညီတယ် divergent နဲ့ H နဲ့ cross product လို့ရင် J နဲ့ညီတယ် H က magnetization force J ကတော့ဒါ CSC ကြောင့်ရဲ့ပေတီးမှုတန်ဖိုး current density နောက်က divergent နဲ့ B နဲ့ dot product လို့ရင်0နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ divergent นี่ T D E ဆိုတဲ့ E နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ D ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီCSC ကြောင့်ရဲ့ပေတီးမှုတန်ဖိုး charge density E ကတော့ဒါ lessons စကွင်းပြင်းအားတော့ B နိုင် mu0h B ကတော့တာလိုက်စကွင်းပြင်းအား mu0 permittivity H ကတော့ magnetization နောက်က E ညီနာချင်း minus divergent နဲ့ B နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ curve integral D dot product ds က Q နဲ့ညီတယ် D ရဆိုရင်တော့တာလိုက်စကွင်းပြင်းအားဖြစ်တယ် ds ကတော့ရွေးရှားတဲ့အကွာအဝေး Q ကတော့ charge တန်ဖိုးနောက်က curve integral BDS က0နဲ့ညီတယ် curve integral FDA က0နဲ့ညီတယ် curve integral HDA က I နဲ့ညီတယ် H က magnetization D ကပတ်လိုင်းရဲ့အရှိI ရတော့ဖြတ်စီးကြောင်းတန်ဖိုးအဲ့ဒါပါလိမ့်ညီတယ်ဆိုရင် surface integral JDS နဲ့ညီတယ် J ရဆိုရင်ပါဆိုရင် current density ဖြစ်တယ် DS ကတော့ရွေးရှားတဲ့အကွာအဝေးဖြစ်တယ်We continue to solve the problem. In this case, divergent cross product H equal to J and divergent cross product E equal to 0. And then car H is equal to the formula is the limit delta S tend to 0 and the curve integral HDA divided by delta S. So in this case, car H can be represented. This means the magnetization force in the X direction, Y direction, Z direction, they are varying. So their car H is the variance of magnetizing force in the X, Y, Z direction. So the car H can be calculated. Car A is equal to determinant of the first row is A X, A Y, A Z. Second row is day by day X, day by day Y, day by day Z. Third row is A X. HY and HZ. In this case, car A is equal to divergent cross product of the H. So therefore, the divergent cross product of H can be calculated. So we solving the car H determinant. So in this case, what we got is in the brackets are the HZ by the Y minus the HY by the H, AH plus in the bracket the HH by the Z minus the HY by the H and the AY plus in the bracket the HY by the H minus the HH by the Y and EZ. So this is the divergent cross products are H. In this, then we also calculate the curve integral. So curve integral HDA equal to in the bracket the HY by the H minus the HZ by the Y and the H dy equal to GS the H dy. So this is for the curve integral equation, and therefore we write down the equations says curve integral HDA divided by the H dy equal to the HY by the H minus the HZ by the Y is equal to GH.
JH means the current density in the H direction value. And also the curve indicate HDA is equal to I. In this case, H is the magnetizing, DA is the distance travel, the length, and the I is become the current. Who says we pop up our demand so H net the divergent cross product in G and H magnetizing force, GR balance in the current density. Now got divergent in a crop product in 0 and E. Now the car H to a double to me. A car H car or below imagine a 0 yard limit, Terra S go 0, chink up 1 minute out, not HTA go back there and the Sami. The car H get double or determinant. Popular car H or balance in magnetizing force H direction, Y direction, and Z direction, Pion Levy Dishini, or Dambo and our car H record it. The car H go determinant popular, a determinant Yelame, but no, Roma, so ASAY is a Yeme to the Roma Jaro, day by day H, day by day, day by day, Yeme to the Roma Jaro, HY net, H-Sago, Yeme. And come as a car HD, the divergent H level, the cross product look at and needed. And the divergent H level cross product look at our banana measuring. Queen Day H by day Y, and no day HY my day H about. Now, when the master in day H by day S, and no day HY my day H Y plus. Now, a queen day HY my day H minus day H by day Y. Now, is that a little yami? Every comma swing, no, the cup indicate HDR banana measuring. The queen day HY my day H minus day H by day Y, below my day H day Y, and also GS day H day Y, and needed GS are balance in the current density. Dambo, Cassie John and baby. Every comma swing, cup indicate HDO. Day H day Y, no sergeant D, day HY by day H minus day H by day Y, and needed allow the GH and needed GH are swing H direction die machine there. Cassie John baby Jim. The cup indicate HDL I and needed. H magnetizing TR no the she see down there, see down there, she net, I are see young double pit. And then we will see the charge between the 2 points. So in this case, you can see the H1 is the coordinate and the point 1 is on the Z-axis and the point 2 on the Y-axis. So in this case, the distance between 2 points is R12 is equal to rho AY minus Y is Z. So in this case, A12 is equal to rho AY minus Y is Z divided by square root of rho square plus Y square. So in this case, dA is equal to rho A rho plus rho D phi A phi plus dy AZ. So in this case, AZ is equal to 1 by 4 pi, the integration minus A to A, rho dz A phi divided by rho square plus Y square power 3 by 2. So in this case, rho is the charge density AY with the A is a vector, Y is also the Y is a vector. So in this we can calculate. So then we can also calculate the steady state magnetic field. The steady magnetic field equal to dH equal to IDA AZ divided by 4 by R square. And also the top product of the divergent and J equal to minus 0 by dt, and top product of the divergent and J equal to 0. So dH2 equal to the I1 dA1, AR12 divided by 4 by R12 square, and dF2 equal to dQ1, AR12 divided by 4 by E0 R12 square. In this case, Q is equal to the minus dV0 divided by psi h ln tangent half x. So integrate, the first integrate will be 0 to pi, second integrate 0 to 2 pi, r psi h d phi dr. So this is for the steady state magnetic field relationship. In this case, R is the radius, phi is the angle value, and rho is the charge density, and these and the HG1s are the A is the Y is the Z is the values. For those values we can calculate for the charge in the Cartesian coordinates. အခုဆက်ပြီးတော့ပေါ်ပြမှာတော့ဆိုရင်ဒီပုံမှာကြည့်လိုက်မယ်တော့ XYZ coordinate ရှိနေတယ်တော့ charge 1ဒီ point 1ဆိုတော့ AC ပေါ်မှာရှိတဲ့ point 1ရှိနေပြီးတော့ charge 2ဒီ YAZ ပေါ်မှာရှိတဲ့ point 2မှာရှိနေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် R12 ဆိုရင် rho AY minus YAZ ညီမကြီးနဲ့ရေးလို့ရတယ်တော့ A12 ဒီ rho AY minus YAZ အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ rho square about Y square ကို square root ရှာလိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ DAR ဆိုရင် rho AY A rho plus rho D phi A phi plus dy AZ ညီမကြီးနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ H2 ဒီ 1 by 4 by integrate minus A နဲ့ AD integrate လုပ်မယ် rho dz A phi ပြီးတော့မှ rho square
plus y square ကို power 3 by 2 တင်မယ်အဲ့တော့ steady state magnetic field ကြတော့လည်းပဲ dh တန်ဖိုးဒီ ids az အဲ့ဒါမှာ4 by r square နဲ့စားမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် divergent နဲ့ j နဲ့ကိုနော် top product လို့ရင် minus 0 by dt နဲ့ညီတယ် divergent နဲ့ j နဲ့ top product လို့ရင်တော့ 0 နဲ့ညီတယ် dh2 ဒီ i1 dl1 ar12 ကို 4 by r12 square နဲ့စားမယ် df2 ကြတော့ dq1 ar12 ကို 4 by e0 r12 square နဲ့စားမယ်အဲ့ဒီခါမှာ q ဒီ minus dv0 ကိုမှ side h ln 10 half h နဲ့စားတာလေညီတယ်နောက်တစ်ခါ double integrate လုပ်မယ် first integrate ကတော့ 0 to pi second integrate က 0 to 2 pi r side h define dr ကိုမှ r နဲ့စားပြီးတော့တော့ charge တန်ဖိုး q ကိုတွက်လို့ရပါဖြစ်တယ် Then we will calculate the current and the current density. The current equal to del theta by del t. The equal is equal to the rate of change of the charge is the current. So I equal to del q by del t. dq by dt. Therefore, the I equal to the surface integrate JDS. So J is the current density and the ds is the surface area. So I equal to surface integrate JDS. So the del I equal to del q by del t equal to rho ds equal to multiply del h by del t. So the del I equal to the rho ds ch, so j is equal to the rho vh and the j equal to rho v. In this case, del v is equal to minus e del t equal to 0. So del v equal to minus e del t cos theta equal to del v by del t equal to minus e cos theta. So the del v by del l theta equal to phi equal to e. So the potential gradient can also be calculated. V equal to minus integration v equal to minus integration e dl. So the del v equal to minus e del l. So the sub cup integrate e dl equal to 0. အခုဆက်ပြီးတော့ပေါ်ပြမှာတော့ဆက်စီးကြောင်းနဲ့နော်ဆက်စီးကြောင်းရဲ့သိသိချင်းတန်ဖိုးတွေအဲ့တော့ဆက်စီးကြောင်းပါဆိုရင်ဒါ magnetic charge ရဲ့ကောင်းလဲမှုနှုံးထားနဲ့ညီးတယ်အဲ့တော့ I ညီမချင်း dq by dt ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခါဆက်စီးကြောင်းရဲ့သိသိချင်းမှုတန်ဖိုးကိုအခြေတည်ပြီးတွေ့ရင်နော် I ညီမချင်း integration surface integrate JDS နဲ့ညီးတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် del I ဒီ del q by del t နဲ့ညီးတယ်ဆိုရင် rho ds del s del h by del t နဲ့ညီးတယ်အဲ့တော့ del I ဒီမာနဲ့ညီတယ်ဆိုရင် rho d del h နဲ့ညီတယ်နောက်ပြီး jh ကဆိုရင် rho vh နဲ့ညီတယ် j ညီမရင် rho and v နဲ့ညီတယ်v ကဆိုရင် voltage and rho ကဆိုသိသိချင်းမှုတန်ဖိုးနောက်က del v ဒီ minus e del t နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်0နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ del v minus e del s cos theta ဆိုရင် del v by del l ညီမကြီး minus e cos theta ဆိုရင် del v by del l theta ကဘို့ပိုင်လို့ထည့်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒါနော်ကျက်စစ်သိသိချင်းတော့ 4 သိသိချင်း e ကိုရမှာဖြစ်တယ်ဒါ potential gradient ကြတော့ v ညီမကြီး minus integration e dl နဲ့ညီတယ် e ဆိုရင်ဒါဆက်စီကြောင်းဆက်စီရဲ့သိသိချင်းတော့ del ရတော့ဒါရွှေ့ရှားတဲ့ကပတ်လိုက်ရဲ့နော်ပတ်လိုက်ရွှေ့ရှားမှုနောက်တစ်ခါဆိုရင် del v ညီမကြီး minus e del နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ surface cup integrate e dl တန်ဖိုးဒီ0နဲ့ညီတယ် And we will also calculate for the work. The work involved in the moving the charge from B to A. So from the B point to A point, we move the charge. In this case, the work can be calculated minus Q integration B to A is EDL. So in this case, the E is the charge density, is electric field density, D is the distance travel, and B is the B point and the A point. So W equal to minus Q integration B to A EDL. So in this case, the W is equal to minus Q ELAB. So in this case, the force can also be calculated. So in the field density multiplies the charge equal to the force acting on the charge. So the F equal to Q into E. In this case, F equal to minus QE into AL. So dW equal to minus QE DL. So W equal to minus Q and the integration initial to find as EDS. So this is the ways that we calculate for the work. And the vector operator V and the divergent theorem. In this case, del dx by del h plus del dy by del y plus del dz by del z. This is for the divergent theorem. In this case, our voltage V is equal to the del by del ah plus del by del y ay plus del by del z az. So the voltage and the densities are multiplication of V dot d equal to del by del ah plus del by del y ay plus del by del z az. And the multiply with dh rh plus dy ry plus dz rz. In this case, dh dy dz are the h direction, y direction, z direction, the density, rh ry rz are they are the vector of the magnitude.
ထွက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့အလုပ်ပြီးမြောက်တာကိုဖော်ပြမယ်အဲ့တော့ chat တစ်ခုကို B ကနေပြီး A ကိုရွေးရှားတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ပြီးမြောက်တဲ့အလုပ်တန်ဖိုးကြတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုတော့ W ညီမကြီး minus Q integrate လုပ်မယ် B ကနေ A အထိ integrate လုပ်မယ် ED ရဲ့အဲ့ဒါဆိုရင် W ညီမကြီး minus Q ELAB ဆိုရင်ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့ chat ဆိုတာတက်ရောက်တဲ့ RFE ကြတော့ Q နဲ့ E နဲ့ကိုနှစ်ခုကိုမြှောက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ S ညီမချင်း minus Q EA ဆိုရင်ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မို့ DWD minus Q EDL နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အလုပ်ကကြတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် minus Q ရဲ့ integrate လုပ်မယ် initial condition နဲ့ final integrate လုပ်မယ်နောက်က ED ရဲ့ကို integrate လုပ်မယ်အဲ့လိုနည်းနဲ့နော်တက်ရောက်လာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အလုပ်ကိုတွက်လို့ရပါဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် Q ပါပဲချရတာမို့ E ရတော့နော်ဆက်စစ်ဆက်ကွင်းပြရတရားတော့ဒါရွေးရှားတဲ့အကွာအဝေးနောက်က beta operator V နဲ့ divergent theorem ကိုရှင်းနေတဲ့ခါမှာဆိုရင် del dx by del x ပေါင်း del dy by del y plus del dz by del z ကိုစဉ်းစားမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် voltage V ဒီ del by del x ပေါင်း del by del y ay ပေါင်း del by del z az အဲ့လိုဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင် V နဲ့ D နဲ့နှစ်ခုကိုမြှောက်တာဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် del by del x ax plus del by del y ay plus del by del z az ပြီးတော့မှနောက်ကွင်းတစ်ခုမှာဆိုရင် dx rx plus dy ry plus dz rs နဲ့မြှောက်မယ်အဲ့တော့ dx dy dz อ่ะဆိုရင် x y z နော်ဥတီချက်တိုင်းရှိနေတဲ့နော်ဒီလိုဆက်ကွင်းပြရလေ rx ry rz ကတော့ the vector တန်ဖိုးတွေဖြစ်နေတယ် We also see that DIVD, so DIVD is equal to the V dot D equal to del by del dx, del dx by del x plus del dy by del y plus del dz by del z. So the syndicates are coordinates are with constant, so indicate that divergent dot D equal to 1 by rho, del by del rho ds, rho d rho plus 1 by rho, del dy phi by del phi plus del dz by del z. In the diagram, you can see the rho is the rho is equal to the radius and the z is the height of the cylinder. So in this case, curve integrate d dot ds is equal to q, q is equal to integration rho d rho. So in this case, div d is equal to the rho. So for the per unit volume, so curve integrate SDS divided by del V is equal to Q divided by del V. So in this case, limit del V tend to 0 is equal to limit del V tend to 0, curve integrate ds divided by del V equal to limits del V tend to 0 and the Q divided by del V. So this is for the per unit volume. အဲ့တော့ဆက်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ DIVD ဆွဲညီမချင်းဒီ V နဲ့ D နဲ့ကို dot product လောက်တာနဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဘာလဲညီလဲဆိုရင်del dx by del x plus del dy by del y plus del dz by del z ညီတယ်အဲ့တော့ cylindrical coordinate မှာပုံမှန်ကြည့်လိုက်တဲ့ဆိုရင်ဒီ chat ဆိုထည့်ထားတဲ့ဟာဆိုတာ cylinder လည်းရှိနေတယ်အဲ့ cylinder ရဲ့ radius အချင်းဝက်ကဆိုရင် rho ဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အမြင့်က z ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့ divergent နဲ့ D နဲ့မြှောက်တာဆိုရင်ဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင် divergent dot D equal to 1 by rho del by del rho rho dx rho d rho plus 1 by rho del d phi by del phi plus del dz by del z ဆိုတဲ့ညီမချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် curve integrate d dot ds က Q နဲ့ညီတယ်အဲ့တော့ D ရဆိုရင်ပိတ်ပြီးချင်း ds ကဆိုတာရွေးရှားတဲ့ curve ရဲ့ရှေ့ Q ကတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ charge တာပို့အဲ့တော့ div d က rho နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ charge Q ဒီ integration rho d rho နဲ့ညီတယ်နောက်ဒါကတစ် unit area မှာရှိတဲ့ per unit volume ကြတော့ curve integrate s d dot ds divided by del v d ဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် Q divided by del v နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ limit လုပ်မယ်ဆိုတော့ del v တန်ဖိုး0ကိုချင်းကပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ curve integrate d ds က divided by del v ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်နော်ဆို limit လုပ်မယ်နော် del v တန်ဖိုး0ကိုချင်းကပ်ပြီးတော့ Q divided by del v ကိုတွက်ပြီးတော့ရတာနဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါဆိုရင် per unit volume တွေဖြစ်တယ် also concerned about the divergence of the A. So divergence of the A equation is div A is equal to limit del V tend to 0 and surface integrate A d phi divided by del V. So in this case, div D is equal to the del dx by del x plus del dy by del y plus del dz by del z. And div D is equal to the del dx by del x plus del dy by del y plus del dz by del z. This is the Cartesian coordinate. Div D is equal to the 1 by rho del by del rho dv plus 1 by rho del d phi by del phi plus del dz by del z. This is for the cylindrical coordinate. And div d is equal to 1 by r square del by del r square d rho plus 1 by r sin theta dot del sin theta del theta d theta by del theta plus 1 by r sin theta
del d phi by del phi. So this is the spherical coordinate. In this case, the surface integral of the ds dot ds is equal to surface integral of the rho dv. In this case, our psi is equal to the surface integral s ds equal to charge enclosed in the Q. So those are the relationship for the divergent A and divergent B, divergent D, for the Cartesian coordinate, cylindrical coordinate, and also the charge enclosed in the charge enclosed Q. Cool, type of problem or divergent A at the divergent A so below yellow yard, so in divergent in Yaki, limit, not have you 0 chinka wabio, surface integrate A d phi by the d phi have in a 12 yame. And come up with DIBDD, no, dh by dh plus dy by dy plus dz by dz and even. Coordinate don't see the Cartesian coordinate, cylindrical coordinate, spherical coordinate. So Cartesian coordinate mass in DIBDD, h by dh plus dy by dy plus dz by dz and yellow yard. Not a cylindrical coordinate my job DIBDD 1 by rho, d by d rho, rho dv plus 1 by rho, d phi by d phi plus dz by dz, cylindrical coordinate. Now spherical coordinate are jalo DIBD imagine 1 by r square, r square d rho by d rho plus 1 by r sin theta. Sin theta d theta by d theta plus 1 by r sin theta d phi and d phi go imagine yellow yard. And the surface integrate, curve integrate ds are balance the sweet cut integrate rho dv and the come at first dambo sin dambo the surface integrate ds equal to charge enclosed Q for an imagine yellow yard. Then we will talk about the equation. In this case, d is equal to Q divided by 4 by r square ar, e equal to 4 by the r square ar. So this is the e equal to Q divided by 4 by r square ar, and the d equal to Q divided by 4 by r square ar. So in this case, d equal to the E0 multiply E. So in this case, d is the charge density, E is the magnetic free density, E0 is permittivity. So E equal to the volume integrate of the rho d rho by 4 by r E0 r square er, or the d equal to the volume integrate of the rho dv by 4 by r square er. So this is for the electric field density and the charge density, depending on the rho value, the volume value, and the radial value in the ER value. And then we will also talking about the magnetization and the permittivity. So in this case, the current I is acting on the charge, the angle theta, and the horizontal wave, the DL, is it? So we can calculate IS equal to the integration of MDL. So integration of B by mu 0 DL is equal to IR. I is to the free current enclosed by the closed path. In this case, ID equal to IS plus I. So I is a source current, ID is a total current, so I is as a current at any value, so the I equal to ID minus IS. So the I is equal to the ID minus IS, that will be the surface integral, curve integral of the B by mu 0 minus MDS. So in this case, H equal to B by mu 0 minus M, so B equal to the mu 0 and multiply with the H plus M. So in this case, M is a mutual magnetic flux, A is a magnetizing force, V is the flux density. Cool, set your problem equation as in the charge density, body intensity, charge density, Q divided by 4 by r square A, body and density, imagine Q divided by 4 by r square A, E0 and E net, D are charge density, E are body density. Ego below volume indicate low me, rho d rho by 4 by E0 r square A, now got charge density, Jalo blue, so imagine volume integrate rho dv by 4 by r square er နဲ့တွက်လို့ရတယ်။နောက်က magnetization နဲ့ permittivity ရဲ့ဆက်စပ်မှုကြတော့ပါလဲဆိုရင်ပုံမှန်ဖော်ပြထားတာဆက်စီကြောင်းရဲ့ direction နဲ့တော့ d ရဲ့ direction တွေက q ကွာခြားနေတယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဆက်စီကြောင်း ISC တော့ integrate လုပ်မယ် MDL လုပ်မယ် M ကတော့ mutual flux density နောက်က DL ကတော့ဒီဆက်စီကြောင်းစီးသွားတယ်နော်လမ်းကြောင်းရဲ့တော့အရှိအဲ့တော့ integration v ကိုမှ mu 0 dl နဲ့စားတာ IR နဲ့ညီးတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆို IR ဒီဒါစုတော့ဒီလိုဆက်စီကြောင်းလိုလာစီးစိမ့်သွားတယ်ဆက်စီကြောင်းနဲ့ဝန်းရထားတယ်နော်
蓝椒，这卡嘛是数字榜下几角 ID 咯 ，IS 呢 I 呢互帮来你的，这卡嘛是 ISD 所有透回来的下几角ဖြစ်的，大家冇 I 你များ呢 ID 买那 IS 你的，大家冇 I 你买 ID 買那 IS 你咩？一啦所以喏。Gap integrate BY mu0 minus MDA အဲ့လိုလုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင် H များရင် BY mu0 minus M ဆိုတာရလာတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် flux density ဖြစ်တဲ့ B ဒီ mu0 ရဲ့တော့ H နဲ့ M နဲ့တစ်ခုပေါင်းလိုက်မြောက်တာလည်းကြီးတယ်ဒါ H မှာဆိုရင် H ကဆိုရင် magnetizing ဖြစ်ပြီးတော့ M ကတော့ mu ချဲစာ flux ဒါကျင်းအားဖြစ်တယ်Continue to write down the equation. In this case, the current I is equal to the curve integrate HDS. I also curve integrate GDS. In this case, A is the magnetization, DA is the length of the circuit path, and G is the current density, and DS will be the surface density. And also the BH is equal to that. This is the BH, BY, BZ will be the flux density in the A is it, Y is it, and Z is it. Those flux density A is it, Y is it, Z is it are also related to the permittivity A is it, Y is it, Z is it. Also the magnetizing force in the A is it, Y is it, and Z is it. So we write down the equation BA is equal to YAH HH plus what BA is equal to mu AH HH plus mu HY HY plus mu AZ HZ and the BY equal to mu YZ HH plus mu YY HY plus mu YZ HZ BZ equal to mu ZH HH plus mu ZY HY plus mu ZH HZ so phi equal to the curve integrate of the SPDS Vn equal to phi r. So the curve integrate HDA equal to n multiply I. A is the magnetization, A is the distance travel, N is the magnet term, number of time, I is the current. So reluctance R can also be calculated D by mu S or the R equal to D by mu S. Now, who said that you are popular model by this way? You see jump down body, no, magnetizing the current density below such an in so see jump down body ID, no, magnetizing the H there, no, switch out the DA or ma, no. Gap integrate လုပ်တာနဲ့ညီတယ်ထို့သူပဲဆရာစီကြောင်းတန်ဖို့ဖြစ်တဲ့ ID တော့ current density ဖြစ်တဲ့ဆရာစီကြောင်းရဲ့သိသိချင်းဖြစ်တဲ့ J နဲ့တော့ရွေးရှားတဲ့ area ဖြစ်တဲ့ DS နှစ်ခုပေါ်မှာနော်အဲ့ဒါကိုတော့ gap integrate လုပ်တာလည်းညီတယ်နောက်တစ်ခါတာလိုက်တဲ့စက်ကွင်းပြင်းအားတွေက H ဝင်ရိုး Y ဝင်ရိုးနဲ့ Z ဝင်ရိုးကြရှိနေတဲ့အဲ့ဒါတွေက BH BY နဲ့ BZ ရှိတယ်ထို့သူပဲ permittivity တွေကလည်း H ဝင်ရိုး Y ဝင်ရိုးနဲ့ Z ဝင်ရိုးဆိုမှရှိနေတယ်ဒါက magnetizing force တွေကလည်း H ဝင်ရိုး Y ဝင်ရိုးနဲ့ Z ဝင်ရိုးမှာရှိနေတယ် H ဝင်ရိုးမှာရှိတဲ့ magnetizing force ကတော့ HS Y ဝင်ရိုးမှာရှိတဲ့ magnetizing force ကတော့ HY နဲ့ Z ဝင်ရိုးမှာရှိတဲ့ magnetization force ကတော့ ZS အဲ့တော့ H ဝင်ရိုး Y ဝင်ရိုးနဲ့ Z ဝင်ရိုးမှာရှိနေတဲ့တော့တာလိုက်တဲ့ချင်းတန်ဖိုးတွေဖြစ်နေတဲ့ BH BY နဲ့ BZ တွေကိုဘယ်လိုညီမျှချင်းတွေရေးလို့ရလဲဆိုတော့ BH ညီမျှချင်း mu AH H plus mu HY HY plus mu HZ စာ HZ BY ညီမျှချင်း mu YZ H plus mu YY HY plus mu YZ HZ BZ ညီမျှချင်း mu ZH HZ H plus mu ZY HY plus mu ZH HZ အဲ့ဒီကမှာထွက်လာတဲ့တော့တာလိုက်အားရန်ကြတော့ဘယ်လိုညီမျှချင်းနဲ့ယူလို့ရလဲဆိုရင် the gap integrate SPDS ဆိုရင်ညီမျှချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါ BR ဆိုရင်တော့တန်လိုက်တည်ရင်တမို့ DS ကတော့ရွေးရှားတဲ့ကွာဝေးနောက်ကဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ပိုဟာ VM ကတော့ file နဲ့ R နဲ့ခုနဲ့ညှောင်းမဲအဲ့တော့ file ဆိုရင်တန်လိုက် R နဲ့ R တော့ reluctance အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် reluctance တန်ဖိုးက D ကိုမှ mu S နဲ့စားမယ်တော့မဟုတ်တဲ့အဲ့လိုညီမျှချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ် DR ဆိုရင်တော့ရွှေရှားတဲ့အကွာတော့အရှိ mu ကတော့ permittivity နဲ့ဒါ S ကတော့ magnetic area နောက်တစ်ခါတော့ file H ကတော့ဗာနဲ့ညီလဲဆိုရင် gap integrate HDL DLD NI နဲ့ညီတယ် H က magnetization DI ကတော့ရွေးရှားတဲ့တော့လမ်းကြောင်းရဲ့အရှိအဲ့မှာ N က number ပတ်ထားတဲ့အပတ်ရည်တွေနဲ့ I က season နဲ့ဆရာစီကြောင်းတန်ဖို့And then based on those principles, we will solve that example 20. So Vn is a source, the 2000 ampere term, cross-sectional area is 6 centimeter square, number of times is 500. So main radius is 15 centimeter. I equal to 4 ampere and the final H. So firstly, we have to calculate the reluctance value. Reluctance value is D divided by US. So that will be 2 by multiply 0.15 divided by 4 by multiplying 10 power minus 7 multiply 6 multiply 10 power minus 6. So we got the 1 by 25 multiplying 10 power 9 ampere turns per Weber. And the flux
value can also be calculated V voltage ms divided by reluctance. So that will be 2000 divided by 1.25 multiplying 10 power 9. So that will be 1.6 multiplying 10 power minus 9 Weber. And also the flux density V can also be calculated. So this is the flux divided by surface area. So 5 by S, so 1.6 multiplying 10 power minus 6 divided by 6 multiplying 10 power minus 4. So that will be 2.67 multiplying 10 power minus 5 Weber per meter square. And magnetization H can also be calculated. H equal to B by mu. So that will be 2.67 multiplying 10 power minus 7 divided by 4 by multiplying 10 power minus 7. That will be 2120 ampere turns per meter. So,အဲ့ဒီမှာဆိုရင် source voltage မှာရှိတဲ့တန်ဖိုးဒီက2000 ampere turn ဖြစ်တဲ့ cross section area 6 cm square ဖြစ်တဲ့နောက် upper area တွေ500ဖြစ်တဲ့နောက်က main radius တွေ15 cm ဖြစ်တဲ့စီးဝါးတဲ့ဆရာစီကြောင့်တွေ4 ampere ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီကမှာဆိုရင်ဘာကိုရှာရမလဲဆိုရင် magnetization H ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်ဒါပထမဦးဆုံးတော့ reluctance အတွက် main reluctance ညီမျှခြင်းက D ကိုမှ mu s စားမယ်ဆိုရင်2 by အမြောက် 0.015 ကိုမှ4 by multiply 10 power minus 7 ရဲ့6 multiply 10 power minus 6ရဲ့စားလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် 1/25 multiply 10 power 9 ampere turns per Weber ရမယ်နောက်စီးဝါးတဲ့ဆရာစီကြောင့် fine ကြတော့ပါလဲဆိုရင်တော့ပေးလိုက်တဲ့လောက်တလိုက်ရဲ့ဟိုပါ source ဖြစ်တဲ့တန်ဖိုး VMS ကိုမှ reluctance နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ပေးလိုက်တဲ့တန်လိုက်ရဲ့ source ကတိုင်း2000ကိုမှ 1/25 multiply 10 power 9နဲ့စားတဲ့ခါမှာဆိုရင် 1/6 multiply 10 power minus 9 Weber ကိုရမှာဖြစ်တယ်နောက်ကစီးစင်းတဲ့နော်တားလိုက်စကွင်းပြရဖြစ်တဲ့ B ကြတော့စီးဝါးတဲ့ flux တန်ဖိုးကမှ area နဲ့စားမယ်ဒါ B ညီမရဲ့ fine ကို S နဲ့စားမယ်ဆိုရင် 1/6 multiply 10 power minus 6ကိုမှ 6 multiply 10 power minus 4နဲ့စားတဲ့ခါမှာဆိုရင် 2/67 multiply 10 power minus 5 Weber per meter square ကိုရမယ်အဲ့တော့ magnetization တန်ဖိုးကိုလည်းဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် magnetization တန်ဖိုးဖြစ်တဲ့ H တန်ဖိုးဒီ flux density B ကိုမှ mu နဲ့စားတယ်ဆိုတာမှာဆိုရင် 2/67 multiply 10 power minus 7ကို4 by multiply 10 power minus 7နဲ့စားတဲ့ခါမှာဆိုရင် 2120 ampere turns per meter ကိုရမှာဖြစ်တယ် And based on those are examples and theory, we have to do the exercise 24 for the BAE407 and EE407. So question 101 is the A beta equal to AI minus 4J minus K and the B beta equal to minus I minus 2J plus 3K. Find the A cross B. Question 102, a charge 8 multiplied 10 power minus 4C at the B 0,1,2N. A charge 1/5 multiplied 10 power minus 4 at Q 1,0,2 to find the force. Question 103, write the equation for the magnetic density and the changing with the die. And question 104 is the Q1 equal to 3 coulomb, Q2 equal to 4 coulomb, R12 equal to AH plus 2AY plus 3AZ, to find the DZ. Question 105, write the equation for the A, force on the moving charge, B, the force on the moving particles, Q to the combined electric field and the magnetic field. Question 106, write the equation to determine the car H. Question 107, find the equation for the static magnetic field. Question 108, write the D2V with the spherical coordinates. Question 109, write the equation for the potential gradient. Question 110, write the equation for the work involved in the moving the charge from the B to A. Question 111, write the following divergence of the A equations. 1, the Cartesian coordinate. 2, the cylindrical coordinate. 3, spherical coordinate. The question 112, Vn equal to 3000 ampere turn, cross section area equal to 5 centimeter square, turns equal to 600, main radius 117 centimeter, so the I equal to 5 ampere and the 5 H. Now, အခုဆက်ပြီးတော့ဖော်ပြခဲ့တယ်နော်ပုံစံလေးနော် theory သဘောတရားကိုအခြေခံပြီးတော့မှ exercise 24 BAE407 နဲ့ EE407 ကိုတွက်မယ်။တော့ question 101မှာဆိုရင် A beta ဒီ AI minus 4J minus K နဲ့ B beta ဒီ minus I minus 2J plus 3K ပေးထားတဲ့အဲ့ဒီခါမှာဆိုဘာကိုရှာရမလဲဆိုရင် A နဲ့ B ရဲ့ cross product ကိုရှာရမယ်။ question 102မှာကျတော့ charge တန်ဖိုးဒီနော်8 multiply 10 power minus 4ဆိုတဲ့ coulomb ဆိုတဲ့ charge ဒီ0ရဲ့1ရဲ့2ရဲ့အဲ့ဒီကို point တွေမှာရှိနေတယ်နောက်ဒီ charge တန်ဖိုးဖြစ်တဲ့ 1.5 multiply 10 power minus 40 10နဲ့2 coordinate ရှိတဲ့ Q point မှာရှိနေတဲ့ခါမှာဆိုရင်သူတို့ကြားထဲမှာရှိတဲ့ R ကိုရှာမှာဖြစ်တယ် question 103မှာကျတော့ magnetic flux density ကဆိုရင်အချိန်နဲ့မူတည်ပြီးတော့ပြောင်းလဲနေတဲ့ magnetic flux density เนาะအချိန်နဲ့မူပြီးပြောင်းလဲနေတဲ့တားလိုက်ဆက်ကွင်းပြင်အားကိုရှာမှာဖြစ်တယ် question 104မှာကျတော့ charge နှစ်ခုရှိတယ် Q1 ဒီ3 coulomb ဖြစ်ပြီးတော့ Q2 ဒီ4 coulomb ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီသူတို့နှစ်ခုကြားထဲမှာရှိတဲ့ vector ဒီ R1 to be AH plus 2AY plus 3AZ ဖြစ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီ DF ကိုရှာမှာဖြစ်တယ် question 105ကတော့เนาะရွေးရှားနေတဲ့ chat ပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့ R ကိုရှာမယ်နောက်တစ်ခုကတော့နောက် B ကြတော့เนาะ
တို့လျှက်စစ်နဲ့တားလိုက်ဆက်ခွင်းပြင်းဆက်ခွင်းတစ်ခုပူပေါင်းတဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့နော်အကျိုးသက်ရောက်မှုကနေပြီးတော့ဒီကို charge ပေါ်ကိုသက်ရောက်နေတဲ့အားကိုရှာမှာဖြစ်တယ်question 106ကတော့နော်ကား H ရဲ့ညီမျှခြင်းကိုရှာမယ်question 107ကတော့နော်တီးကြီးကြီးရွှေ့ရှားတဲ့ magnetic field steady magnetic field ရဲ့ညီမျှခြင်းကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် question 108ကတော့ဘာကိုပြောထားလဲဆိုရင် K2V ကိုမှာ spherical coordinate နဲ့ညီမျှခြင်းကိုရေးရမယ် question 109ကတော့ potential gradient ရဲ့ညီမျှခြင်းကိုရေးရမယ် question 110ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီ charge တစ်ခုကိုနော် charge တစ်ခုကို A B ကနေ A ကိုရွှေ့ရှားတဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အလုပ်ကိုညီမျှခြင်းကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် question 111ကတော့ပထမအဦးဆုံးနော် divergent A ညီမျှခြင်းကို Cartesian coordinate ရဲ့ cylindrical coordinate ရဲ့ spherical coordinate တွေအတွက်ရေးရမယ် question 112ကတော့ VN ညီမျှ300 ampere တန်ပေးထားတယ် cross sectional area 5 cm square ပေးထားတယ်အပတ်ရည်600ပေးထားပြီးတော့ main radius 7 cm ဖြစ်တယ်ဆရာစီကြောင့်5 ampere စီးစင်တဲ့အခါမှာဆိုရင် magnetizing force ဖြစ်တဲ့ H ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်